Mon bien-aimé, mon pauvre esprit entre veille et sommeil t'accompagne. Comment puis-je m'abandonner au sommeil quand je vois que tous t'abandonnent et te fuient? Les apôtres, même Pierre plein de zèle qui, il y a un instant encore, disait vouloir donner sa vie pour toi. Et ton disciple préféré, qu'avec tant d'amour tu as fait reposer sur ton cœur. Tous t'abandonnent et te laissent aux mains de tes cruels ennemis. Mon Jésus, tu es seul. Tes yeux très purs cherchent alentour quelqu'un, ne serait-ce qu'un seul, qui t'ait suivi pour te signifier son amour et pour te défendre. Mais n'apercevant personne qui te soit resté fidèle, ton cœur se serre et tu sanglotes. Tu souffres davantage de l'abandon de tes amis que des sévices de tes ennemis. Mon Jésus, ne pleure pas, ou plutôt, fais que je pleure avec toi. Et Jésus semble me dire, mon enfant, pleurons ensemble sur ces âmes innombrables qui me sont consacrées et qui, pour des petits riens, m'ignorent et me délaissent. Pour tant d'autres encore qui, timides et timorés, m'abandonnent par manque de courage et de confiance. Et pour toutes celles qui, ne trouvant pas leur avantage dans la voie de la sainteté, ne se soucient guère de moi. Pour tant de prêtres qui prêchent, consacrent et confessent pour leur propre gloire. Ils font semblant d'être auprès de moi, mais moi je reste toujours seul. Oh mon enfant, combien cet abandon m'est pénible. Non seulement ce sont mes yeux qui pleurent, mais c'est mon cœur qui saigne. Oh, je te prie de remédier à ma douleur en me promettant de ne jamais me laisser seul. Oui, mon Jésus, je le promets, avec le secours de ta grâce et en me conformant à ta divine volonté. Mais, ô Jésus, alors que tu pleures l'abandon de tes amis, tes ennemis ne t'épargnent aucun outrage. Tu es si étroitement ligoté que tu ne peux faire un pas. Ils te piétinent, te traînent dans ces chemins pierreux et épineux, si bien qu'à chaque mouvement, c'est une pierre que tu heurtes, une épine qui te pique. Ô mon Jésus, je vois derrière toi les traces de ton précieux sang, tes cheveux dorés qu'ils t'arrachent. Ma vie et mon tout, permets-moi de les recueillir. Permets que j'entrave la marche de tous ces hommes qui, même la nuit, ne t'épargnent pas. Bien au contraire, ces créatures profitant de la nuit t'offensent davantage encore. Qui pour des rendez-vous, qui pour des plaisirs, qui pour des pièces de théâtre, qui pour accomplir des vols sacrilèges. Mon Jésus, je m'unis à toi pour réparer toutes ces offenses. Mais nous sommes déjà arrivés au torrent du Cédron, et les Juifs perfides sont prêts à t'y jeter. Ils te font heurter une pierre avec une telle rage que ton précieux sang sort de ta bouche. La pierre en reste marquée. Puis, ils te tirent dans ces os souillés qui pénètrent ta bouche, tes oreilles, tes narines. Tu es trempé, comme enveloppé par ces eaux sales, nauséabondes et froides. Je peux alors vraiment me représenter l'état dans lequel sont plongées les créatures quand elles tombent dans le péché. On les croirait, à l'intérieur comme à l'extérieur, recouvertes d'un manteau si sale que c'est à en dégoûter le ciel. Et quiconque pourrait les voir en cet état? C'est ainsi qu'elles s'attirent les foudres de la justice divine. Ô vie de ma vie, peut-on témoigner d'un plus grand amour? Pour nous enlever ce manteau sale et répugnant, tu laisses tes ennemis te jeter dans ce torrent. Tu endures tout pour réparer les sacrilèges et la froideur des âmes qui te reçoivent dans de mauvaises dispositions et qui t'obligent, plus que le torrent, à entrer dans leur cœur et en respirer l'odeur nauséabonde. Tu permets même que ces eaux sales te pénètrent si bien que tes ennemis, craignant que tu ne te noies, car ils te réservent des tourments plus grands encore, t'en ressortent. Mais tu sens alors si mauvais qu'ils en ont eux-mêmes la nausée en te touchant. Mon Jésus, tu es sorti du torrent,
et mon cœur ne peut supporter de te voir ainsi trempé par ces eaux malodorantes. À cause du froid, tu trembles de la tête aux pieds. Tout autour de toi, tu cherches du regard quelque chose, quelqu'un qui puisse t'essuyer, te sécher, te réchauffer. Mais c'est en vain. Personne n'a pitié de toi. Tes ennemis te tournent en dérision. Tes amis t'ont abandonné. Ta douce maman est loin parce que le Père le veut ainsi. Me voici, ô Jésus, viens dans mes bras. Je veux de mes pleurs te laver, de mes mains sécher tes cheveux en désordre. Mon amour, je veux t'enfermer dans mon cœur pour te réchauffer à la flamme de mon amour. Je veux te parfumer de mes saints désirs. Je veux réparer toutes ces offenses et unir ma vie à la tienne pour sauver toutes les âmes. Je veux t'offrir mon cœur comme lieu de repos, où déposer tes peines. Et puis ensemble, nous reprendrons le chemin de ta passion.